Hi guys, if you remember a few days ago I recorded a video that the Builders Association, they have met our Deputy Chief Minister Batti Vikramarka, and Batti Vikramarka mentioned that he'll share whatever the inputs he has got from Builders Association to Chief Minister. Now today Chief Minister has responded, Revant Reddy has responded, and he mentioned that all the buildings which have permission, legal permissions of HMDA, DTCP or any permission, municipal permission they have, they won't demolish. That's what is the latest news. Now you can see the video in which Revant Reddy garu is mentioning about this. బాజాప్తో సొంతంగా ఆస్తులున్న వాళ్ళు, అనుమతులున్న వాళ్ళు ఎవ్వరు భయపడాల్సిన అవసరం లేదు. అనుమతులున్న వాళ్లను ఏ విధంగా కాపాడాలో ఈ ప్రభుత్వానికి తెలుస్తుంది. ఈ ప్రభుత్వానికి తెలుసు. ఎవరికైనా ప్రభుత్వం ఇచ్చిన అనుమతులుంటే బాజాప్తా అధికారులకు వచ్చి చూపించండి. ఆ అనుమతులున్న ఆస్తులకు ఎలాంటి ఇబ్బంది లేదు. నేను రాష్ట్ర ముఖ్యమంత్రిగా హామీ ఇస్తున్నా. కొంతమంది తెలంగాణ రాష్ట్ర అభివృద్ధిని అడ్డుకోవాలని, రియల్ ఎస్టేట్ ను దెబ్బతీయాలని ఉన్నవి లేనివి చిలువలు పలువలు చేసి సోషల్ మీడియాలో పెట్టి వాట్సాప్ యూనివర్సిటీలలో ప్రచారాలు చేసి తెలంగాణ రాష్ట్రం యొక్క ఆర్థిక మూలాలను దెబ్బతీయాలని ఆర్థిక ఉగ్రవాదులు ప్రయత్నం చేస్తున్నారు. వాళ్ళందరి భరతం పడుతుంది మా ప్రభుత్వం. అనుమతున్న ఏ రియల్ ఎస్టేట్ సంస్థలు ఎవరు భయపడాల్సిన పని లేదు. చూశారు కదా. సో రేవంత్ రెడ్డి గారు ఏం చెప్తున్నారంటే పర్మిషన్స్ ఉన్న దాన్ని కూల్ చేయము అంటే డిమాలిష్ చేయము. కాకపోతే ఇంతకు ముందు విత్ పర్మిషన్స్ దే హావ్ డిమాలిష్డ్. Now what is the status of that is something we have to wait and see, because a lot of people have approached court. High court లో చాలా కేసెస్ ఆల్రెడీ ఉన్నాయి. సో demolish with permissions అయిపోయిన దానికి ఏమైనా compensation ఇస్తారా? How it's going to be, we have to wait and watch. In fact, it's good that even Revant Reddy garu is able to understand that these demolitions are causing a negative impact on the real estate of Hyderabad, and looks like he's taking action steps to create a positive sentiment. Hope now at least the people who have permissions with HMDA, RERA, as well as all GHMC permissions, they need not be scared that their house will be demolished, and this should positively improve the sentiment. So we have to see how it's going to be going forward. So I hope you enjoyed watching the video. I'll see you in a new video till then.